Halo teman-teman, video kali ini saya akan review mesin sulam alis yang ada di video berikut ini ya. Kita buka. Dan ini isinya ada manual book ya, buku manual ya. Di sini ada adaptor ya. Ada ingkap ya, wadah tinta, dan ini ada jarum 5R, ada jarum 3R, dan ada jarum 1R ya. Dan ini mesinnya ya. Mesinnya ini tipe berapa ya? Mesinnya ini modelnya model berapa ini ya? 040 ya. Ini modelnya 040 ya. Dan ini warnanya hitam dope ya. Di sini karet, tapi udah bisa pengaturan jarum ya. Cuman di sini tidak ada angka untuk pengaturan jarumnya ya. Cuman udah bisa diputar ya untuk pengaturan jarumnya naik turun. Dan kecepatannya, speednya dari 22.000 hingga 35.000 ya. Dan di sini ada tombol on off-nya. Dan ini ada colokan jack. Dan ini lubang untuk jarum ya. Nanti kita akan tes seperti apa kecepatannya dan kualitasnya ya. Untuk masukin jarumnya sama saja seperti mesin sulam alis lainnya ya. Di sini lalu kita masukin tutupnya dan kita colokin jacknya ya. Tekan tombol on off nya untuk menghidupkan ya. Ini dimulai dari sepi 22.000 dulu ya. Ini suaranya lumayan juga halus ya. Ini pengaturan jarumnya dulu ya. Nah seperti ini ya. Kita dimulai dari angka dari sepi 22.000 ya. Kita coba di microblading dulu ya. Ini dari speed 22.000 pakai microblading ini udah enak banget ya, karena tenaganya lebih kencang seperti ini ya. Kalau pakai ombre, kalau di 35.000 ini pakai microblading ya. Cukup enak juga, suaranya halus seperti ini ya. Nah, dan untuk ombre kita coba di speed 22.000 ya. Ini lumayan enak juga ya. Untuk ombre seperti ini tekniknya ya. Dan untuk shading kita pakainya di speed 25.000 ya. Pokoknya ini rekomen juga ya. Bagi yang mau belajar sulam alis ini sangat rekomen ya. Nah seperti itu ya. Dan ini tidak ada baterai portable-nya ya, seperti ini aja.